Yie nzunc nyei siou baeng aqv. Naaiv dorh mingh buangh ga'nyiec bun gaengh ndaangc oc. Lauh nyei. Yaac zeiz nduov nyei sienx zuiz, nduov nyei sienx zuiz nyei nyaanh zinh mangc gaax. Yaac daaih dangh zanh faam lorngh, ziouc sic faam nyaanh dangh gueix, gorngv yaac daaih faam lorngh. Oix daaih gorngv dangh nzaangc hnyouv lorngh, oix dangh jaa loz mietv kuih pietv jangx pietv biouv pietv siex sai-diex, daaih gorngv pietv jangx sai-diex yienh, sai-diex gorngv weic mbuo sai nauc faam dangh. Dangh zanh faam lorngh ziouc sic faam nyaanh, dangh gueix faam lorngh dangh sic yietv nyaanh. Deix weic jaa-bun longc naaiv gorngv zeiz maaz, gorngv zeiz gorngv sienx zuiz nyaanh zinh, zeiz gorngv naaiv 400 gorngv, 400 gorngv. Cing duqv, laangc duqv, dimv duqv, dimv duqv cing, dimv duqv mingh torqv njiec taaix yaangh daaih. Gorngv njiec daaih, gorngv longc juv dorngh zeih maaz, 600 gorngv nyei, gorngv sienx zuiz nyaanh zinh duqv nyei. Mangc gaax 600 gorngv, juv dorngh lorngh yiemc zeiv maaz, mbuox nor haic, se gorngv dimv duqv cing duqv duqv dingx, sienx duqv nyei, sienx duqv, sienx duqv yiem wuonh yiem baeqv, yiem wuonh yiem baeqv, se yiem baeqv, gorngv njiec taaix yaangh daaih. Sengx jaux, se gorngv dimv duqv cing yangh jaux, zuqc longc naaiv, zuqc longc naaiv yaac deix gorngv 10 dorngh zeih maaz. Mbuo haiz nyungc, nyungc zuqc longc naaiv, gorngv 400 gorngv caux juv dorngh zeih maaz, 400 gorngv caux juv dorngh zeih maaz. Mbuo longc zeih gorngv camv mbuo zeih maaz daaih nzeix zoqc. 400 gorngv, gorngv maaiz duqv zuiz, juv dorngh lorngh yiemc zeiv maaz mangc gaax, maaiz duqv, torqv njiec taaix yaangh daaih. Yiem jaux gorngv dingc, yangh jaux gorngv zingh jaux leiz. Sengx jaux, sic faam yangh biei weih jaa-fin, biei dorngh zeih maaz, caux naaiv 600 gorngv, 600 gorngv aqv, gorngv sienx zuiz nyaanh zinh aqv. Mbuo nor haic, se dimv duqv cing, sienx duqv njiec taaix yaangh, torqv njiec taaix yaangh. Ninh mingh dorh mingh taux mingh dorh mingh, maiv dorngx an camv horc oc. Dongh liuz jauv zuqc dongh hlo liuz, dongh jauv.